Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yog Cas Ciab rov qab los ntsib nej sawv daws dua nyob rau hauv YouTube thiab yom. Kuv yuav rov qab los qhia txog qhab nib xaj xeeb neeg keej yom, daim txuas mus rau peb sawv daws yom. Qhov tias muaj ib tug noob xais nws tau xa ib npaum lej tuaj rau kuv yom, kom kuv pab keb rau yawg thiab no ces kuv keb tau ces kuv tau coj los post rau hauv no yom, ua video qhia rau peb sawv daws hais tias yawg nrhiav tau qhov lej no ne. Yog li no peb tsoom tub ntxhais hluas yog tias nej ho nrhiav tsis laib los nej kuj saib yawg qhov lej no ua kev paub rau peb sawv daws thiab yom. Kuv vam hais tias yawg noob xais los yawg kuj yuav pom kuv qhov clip no thiab yawg kuj los yuav paub hais tias qhov lej no yog yawg muab tuaj rau kuv thiab no na. Es yog tias nej leej twg ho muaj tej qhov lej nej keb tsis laib los tias nej xav kom kuv pab no los nej kuj comment tuaj rau hauv kuv video no sab hauv los yeej tau, los yog hais tias nej sau ntawv tuaj rau kuv tus npawb xov tooj no yom, tus npawb xov tooj no na, tus npawb app yom, los yog hu rau kuv los yeej tau yom. Kuv txaus siab yuav keb rau nej thiab kuv txaus siab yuav pab rau nej txhua lub sij hawm yom. Ok, pab kom txhob mus nkim lub sij hawm rau peb yom. Yog li no peb los qhaub kiag pab des tias qhov coj no ne yuav zoo li cas rau li cas. Nej twb pom qhov coj los ntawm lub nab qhoom no yom. Xws li tias qhov coj no yog keb los npau xoom phum yom, keb los npau xoom phum. Xoom phum thib ib no yog ib kam leej ob npuaj rau ib vais npuaj vais kam leej ob thaub xya yom. Xoom phum thib ob no yog ib khun vais thaub ob khun rau ib npuaj vais loo ob yom. Yog no, cov no yog tias peb tsis nkag siab txog kam keb los npau xoom phum zoo zoo no ces peb keb mus nws yuav muaj teeb meem los tias peb yuav keb mus tawm tsis zoo nkauj no yom. Ces yog no kuv thiaj los tau los ua qhov clip no neb nas rau peb tias peb keb peb yuav tau keb mus li no yom, peb yuav tau nrhiav xoom thav no tawm peb thiaj keb tau na. Yog li no no ces peb los mus nkag kiag vib thi keb yom. Vib thi keb xws li tias peb caj tus xoom phum no ib yam nkaus yom, peb caj tus xoom phum no yom. Ok, thaum peb txog tus xoom phum no nco ntsoov hais tias peb phaj nyab nyas muab cov kam leej ob no na, zoo ib yam li kam leej ob thiab vais kam leej ob no, nyej kom tau xuaj khun tawm no kom pes kam leej ib peb thiaj li keb tau yooj yim tuaj mus yom. Yog li no qhov lej no, thaum txog qhov no lawm peb ham piaj yom, peb ham piaj kom nws laib ib kam leej ob, ib kam leej ob thiab vais kam leej ob nws qhaub nyob rau hub haj es kom khun khun tswb los tias hub haj xuaj khun yom. Yog li no peb twb pom tau tias ib kam leej ob thiab vais kam leej ob, yog tias peb npuaj ob ib vais qhaub rau no ces peb yuav tau hub haj ib npuaj vais thaj muab kam leej ob yom. Yog peb thiaj li npuaj ob ib vais nkag rau ntawm no. Yog peb npuaj rau lawm peb yuav tau loo tawm ib yam nkaus yom. Yog tias peb tsis loo tawm no nws tsis muaj hej phom na ces nws tsis thwj thiab. Peb yuav tsum tau loo ob ib vais tawm yom. Ces npuaj rau ib vais tus no na li qub yom, thaub xya li qub. Ok, ho tus sab hauv no yom sau li qub yom, tab sis ntawm no yom ob khun rau ib npuaj vais loo ob no ces peb muab ob khun rau ib npuaj vais nyej pes xuaj khun yom, ces peb muab ob khun rau loo ob tawm loo plaub yom. Ok, qhab toom txuas mus yom. Thaum peb twb pom tau tias ib kam leej ob npuaj rau ob ib vais npuaj rau vais kam leej ob ntawm no yom, peb twb pom tus no na nej zov, ib kam leej ob npuaj ob ib vais npuaj vais kam leej ob yom. Tus no no ces peb nkag tau rau xuj li kas phum tus tswb lawm na, laib ib npuaj vais thaj muab kam leej ob yom. Ces loo ob ib vais thiab npuaj rau ib vais ces tawm loo ib vais yom, thaub xya li qub. Ok, ho ntawm no peb muab tus plaub no nyaib los na, nyaib los ces pes npuaj plaub yom. Ces peb muab tus no nyaib mus ces pes loo ib vais yom. Ces peb laib xoom ib vais, xoom ib npuaj vais, loo rau ib vais thaub plaub. Ok, thaum tag qhab toom no lawm no ces peb, yog thaum zoo li no, nej zoo zoo, ib npuaj vais yom, saum no muaj ib npuaj vais thiab ib khun vais, qhov no los kuj muaj ib npuaj vais thiab ib khun vais. Yog li no peb pom li no peb tuaj yeem vas tus lav pab tau yom. Ok, vib thi vas tus lav peb mus vas li no yom. Vas u thaub ib npuaj vais yom, u thaub ib npuaj vais, ho v thaub ib khun vais yom. Peb tau li no na, peb maim pes xoom phum neej cia yom. Ok, thaum tau li no lawm lauj no ces peb mam li, qhov twg muaj ib npuaj vais ces peb muab u theem rau, qhov twg muaj ib khun vais ces peb muab v theem rau yom. Ces peb tau li no na, peb theem rau yom. Ib npuaj vais thaj muab kam leej ob ces peb tau u kam leej ob yom. Ho loo rau ib vais ces v, v yog ib khun vais yom, ces peb laib loo v thaub xya yom. Ob npuaj rau ob khun rau ib npuaj vais yom, ces peb, ib npuaj vais no yog u ces peb tau ob u. Loo rau ib khun vais, ib khun vais no yog v ces peb tau v yom, thaub plaub sau li qub yom. Ok, toj mus no na. Thaum peb txog qhov no yom, ok, peb txog qhov no ces peb maim pes xoom phum thib ib thiab xoom phum thib ob yom, thiab peb yuav ham piaj txuas mus yom. Txog qhov no peb keb npej npuaj phwv xav qha nib na, npuaj phwv xav qha nib xws li tias peb muab xoom phum thib ib no loo rau xoom phum thib ob yom, muab tus saum no loo tus saum no ces peb tau u kam leej ob loo rau ob u yom, ces loo v npuaj rau v no ces xoom na, pais lawm yom, ces xya loo plaub tawm peb yom. Peb xav piaj los mus, peb muab peb nyaib los mus ces laib u kam leej ob loo rau ob u loo peb thaub xoom yom. Qhov no peb nyej xuaj khun tau yom. Los yog tias peb keb li qhov khiv uas yav tas los kuv twb qhia peb ntawd na, keb npej xus mus thab txoom npej nqaij dais yom, a lub npi npuaj xi thaub xus no na, ces ib nub thaub lub nub ib xoom thaub lub xi xuab e na, keb li ntawd los yeej tau yom. Tab qhov no kuv nej xub khu rau peb na, ces peb laib u npuaj nub khu rau u lub xam yom. Ok, qhov no yog xub khu saum no los mus. Peb thom tau u thaub lub nub thiab u thaub xam yom, peb tau ob qhaj yom. Yog peb thom u thaub nub lub nub peb muab lub nub coj mus them no ces peb tau v thaub lub rau yom. Ho u thaub peb yom, peb muab peb them no ces v thaub ob yom. Qhov no yog qhaj u qhaj v yom. Thaum tau li no lawm lauj no ces peb mam li muab qhaj no na, peb mam li muab qhaj u qhaj v no them khwj rau ntawm tus peb vam, tes them khwj rau tus xoom phas daus no yom. Ces thaum peb tau tus no lawm lauj no ces peb, thaum peb tau tus no lawm lauj no ces peb mam keb tus no los mus peb thiaj keb tawm yom. Xws li tias peb muab tus thib ib no coj los them tag, peb muab tus thib ob no coj los them na, ces u thaub lub ib, v thaub lub rau, ces peb ib npuaj vais thaub lub ib yom, ib npuaj vais thaub lub ib, ib vais thaub lub rau, lwm, kom laj nis tib xoom na, lwm, ib npuaj vais thaub xam, u thaub xam na, v thaub xoom ces ib khum vais thaub xoom yom. Peb mam li keb ob tug no mus. Txog qhov no peb keb npej, hais tias peb keb npej, keb loj xus phum npej nqaij dais na, peb tsis cas pes yuav mus keb nyaus nyaus lawm yom, peb keb npej keb nqaij dais lawm xwb no na. Ces yog li no, nws muaj ob vib thim keb txog qhov no na, ib vib thim nej thom tus ib los thom tus vais lawm ces nej coj los them no ces pes xus phum thab txoom keb mus. Ho ib vib thim ces keb li kuv keb no na, keb no yog keb vib thim yooj yim xwb, thiab cov lej no yeej keb li no ntau xwb na. Ces txog qhab ntos no ces nej tsuas muaj tias sib khu yom, ob tus lej twg sib khu tawm los rau thiab sib npuaj tawm los ib yom. Peb twb muaj hais tias, xws li tias ib thiab rau yom, ok, los ib thiab rau yom, los ib khu rau tawm los rau tab sis mas muab rau coj los npuaj ib, muab rau los ib tawm tsib tsis thwj yom. Yog peb muab ob thiab peb sob yom, ob khu peb tawm rau, yog no nws tsum yog ib tug yog pes lov yom. Yog peb twb pom tau tus saum no pes lov lawm ces peb muab ib tug yog thaub ob, ib tug thaub los peb yom, ces peb muab ob los peb nws tawm los ib, ob khu rau los peb tawm rau ces peb tau qhaj ib thaub ob vais thaub los peb, lwm vam, ib thaub los peb vais thaub los ob, ob qhaj no puav leej tauj xab noom rau tus xus phum no no na, ob qhaj no puav leej tauj xab noom rau laj npua xus phum no ces peb tau ob qhaj xws li ib thaub ob vais thaub los peb, ib thaub los peb vais thaub ob. Tus tom no tib yam nkaus, sib npuaj tawm ob, sib npuaj tawm peb sib khu tawm ob, nws tsum yog ib npuaj ob thiaj tawm peb, ib khu ob thiaj tawm ob. Yog no ces peb tau ib thaub ob vais thaub ib, yog ib thaub ob pwb ces vais thaub ib, yog ib thaub ib ces vais thaub ob, peb tau li no ib xwb yom. Ces cov no nws yog cov caib phum, qhia caib phum ntawm tus laj npua xus phum no yom. Yog peb yuav toj me peb toj li cas yom, toj tag nrho na nws muaj ib ob peb plaub, nws muaj tag nrho yog plaub qhia caib phum na. Peb toj li no, S peb lub pi ka yom, thaub lub pi ka, peb sau tus me txog rau tus loj yom. Tus me tshaj plaws ntawm ib yog los peb yom, los peb no vais yog vais ob yom, sau raws lam dab. Tus txuas mus ib thaub ib yom, vais thaub ob, ok. Txuas mus ib thaub ob vais thaub los peb, tus saum no, txuas mus ib thaub ob vais thaub ib, tus no yom. Ces no nws yog qhia caib phum los ntawm laj npua xus phum saum no yom. Ces txhua txhua qhaj no peb xam maj coj mus them saum no nws puav leej tauj xab noom tag nrho yom. Ces kam keb cov xus phum zoo li no no ces nco ntsoov hais tias peb yuav tau keb ob zaug thiaj li tawm. Zaum thib ib pham piaj los mus vam tus lav xuaib tag, peb keb tus lav ntawd tawm tag, rov qab them khwv ntawm qhov chaw peb vam yom. Tas ntawd peb mam los keb thiaj tau tus caib phum no ces tus kham toj tiag tiag na. Ib co tsis nkag siab nej keb los txog qhov no nej tias yog lawm, nej cov toj tus no nws tsis thwj na. Tus no nws tsis yog caib phum ntawm qhov no, nws tsis yog caib phum ntawd, nws yog caib phum los ntawm tus lav xam hoom ntawd xwb no na. Ces qhov no kuv tsuas los muab ntsib peb li no xwb yom, coj los qhia peb li no xwb. Yog tias lwm lub sij hawm kuv qhia tau lwm qhov no ces kuv mam rov qab coj los qhia rau peb dua nyob rau hauv YouTube qhov no thiab yom. Kuv vam hais tias tsoom saib pab tau rau nej tsis ntau los yeej me thiab yom. Yog tias nej leej twg ho nyiam kuv cov clip no thiab leej twg ho tau saib kuv cov clip no ces thov pab mus kos like thiab kos tiv tam kuv nyob rau tom kuv tus YouTube tom no thiab na yom. Ua tsaug ntau ntau.